Næsta ætlum við að taka donkey kick, bara að pressa hælinn beint upp. Við ætlum að halda höfðinu í línu við líkama, við ætlum að spenna kviðinn, við ætlum að hafa axlabil á milli fótanna og við pressum þetta beint upp, við pressum vel upp, við stjórnum niðurleiðinni, ekki láta fótinn detta niður og það er ágætt að reyna að halda axlabilinu milli fótanna þannig að hnéð sé hérna undir mjöðminni á fætinu sem við stígum í upp á að reyna sem mest á rassvöðana þeim megin í staðinn fyrir að halla hérna yfir hnéð þá gerum við þann fót í rauninu óvirkan pressum hérna beint upp rólega niður